Belakangnya hamba sini media rok no sengtini orwo soni tola hati lamprawo sini beri bukuk song PWF buma botol rok posim tomakarik bisini ngai borok tini bubagrano saksori kaham nani tai bubagrani saksori hamai bini bisim tai tiprasani choba bubagrani choba ni movement no tai success mani bagai bongni janijan mani mano sengsuri laikya lob laikya aboni bisingo sengsaimanka khoi kollanpur ni khoroksa nukhumni bukhukjak thuitongphru imango je safaijaka norok sanjao bubagrani bagai mumtui janijan mano mano sori dini sajak abono tei sini amsayo kreng kreng jaga tini sori bo tonglayo sengjani jan mani mano sori tonglayo amni kai abo simiya yang gabor dio bo khoroksa bohiragi bo mohanto 10 mialni bobo haikeno imango phaisa phaijaka tai khoroksa sini takhuk jomotia bobo haikeng sajaka karon sengsaimano sini o hayungo o sengsaro jefru jisu kristo asenyani sekangbo imangni bisingtinyo sajago tai krishna song hindu samaj obong tun krishna song asanya prubo oba haikeno sajago abuk preseno sungbai ishwar bai shnamro hojak sini bubagra prodot kishor maniko bahadur bini saksori seng tiprasarongni bagai asakkai dukho birimani bisingo bo tiprasarno phiyongnani bagai khayokjak mokolni muktui khiklaijak o mokolni muktui o hawa taklai situn bubagrani bini bisingtui sini 14 lakh
Tipra sarok mo thangjanani sei chobani mario sung chobani lamao sung joto bograno logirani bagai bobagrani sak soribo kaham tongmani bagai sung tini suri laikya tei bwskang songmari ni je 2 tarik March afro je lekhajangna thangai tongo songmari o sung kwplaimani bagai bo sanlayo surilayo jani jan manmani Christian ungthun Hindu ungthun Muslim ungthun Buddhist ungthun Sikh ungthun bebak bobagra jotono hamjago bobagra kemno khibiya bobagra kemno yakariya sino odofa o hayungno gobo kaisa sinijak o abni bagai bobagrani logiwo sini Tipra sarok tebo surinani bini bagai saksori kaham tongmani bagai sung tini oro surilaikya oro phaimanjak bai sini purbotomakari bisini chairman bromgonang Robindra Deborma tai phaimanjak sini Sibna block committee ni president vice president sini Takuk Pramod Deborma secretary Kartik Deborma tai tongo sini TWF ni board committee ni president jek sini Bukuk Susitra tai oro joto sini Buma Bodol ni joto leader jek rok askai bobagrano hamjago amsakai bobagrani bagai borok wana sinta thuisai mutri manjagya surlemang noklu khungo tonglayo abani bagai sungsimi oro ya sara Tipra joni sei 14 lakh Tipra sarok jotono kahamuan sugoi bobagrani bagai jani jan mani mano jani jan suri mano sung noklu khungo makrum sakrum khai jotono thansakai bobagrani sori kaham kai sini dophono naikol thani bini tebo phan shokti gyan bono kaitor bono mutai rok tebo ashirwad khaiton hnai sung tino sanjora mum soklaijaka hambai ani sini mumkai Sibna block committee working president Omid Kumar Deborma hambai